Iha tinan 2025, ita hamutuk ho ministériu relevantes, Trade Invest, ami atividade ida, atividade monitorizasaun, monitoriza ami-nia klientes, investidores sira ne'ebé maka ami emite ona sertifikadu investimentu ba sira, deklarasaun benefísius, balu ne'ebé maka iha hetan ona akordu espesiál investimentu ho Estadu Timor-Leste, ita halo monitorizasaun. Monitorizasaun ne'ebé ita halo rezulta dadus konkretu ida, ami halo avaliasaun, ami la'ós la'o mesak, maibé la'o ho entidades governamentál sira relevantes, i rezulta iha dadus ne'e hatudu katak totál investimentu ne'ebé implementa ona atinje aproximadamente 20,9 milhões. No kontribuisaun ba kriasaun empregu, hanesan ohin temi loos, kria ona 3.000 servisus diretu i indiretu. Iha tinan 2026, Trade Invest, ita kontinua fasilita investidór 10, kompostu husi investidór estranjeiru, FDI, no investidór nasionál. Ne'ebé manifesta ona sira-nia interese atu investe setór sira hanesan setór indústria, setór manufatureira, agrikultura i peskas, no mineirus. Iha ne'e papél Trade Invest ne'e maka atu fasilita, atu akompaña ita-nia, no asegura katak projetu investimentu sira-ne'e bele implementa ho lalais, efisiente, tuir prosedimentu legál ne'ebé maka vigora.